malinaw na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabay ka mo sa 97.5 OK FM Asinman PBN TV5. Eksakto na ang alas 7. Hali sa News Center kang PBN TV5 as in OKFM Naga. Bareta, alas 7. Ang saindong para Bareta. Si Ron Eno. Mga tugang aldaw kita ning Webes kunyan. Itsa uno na kan na bulan nin Hulyo taon 2021. Kuya headline sa lado lokal. Mga pulis na nakagamit kan sa indang motorsiklo na nag-iikot sa mga looban sa Naga. Naninikit nin kantidad 2,000. Headlines pa sa lado lokal, Anjo Iliana. Labo-labo naan ikot sa partido. Sige sanaan pa picture. Land Transportation Office, liwat na mabukas kan sa indang opisina ngunya na aldaw. Kapang headline sa lado lokal, Kasoy Kudos. Kuminirad kan sabihon na sinda sanaan nagkapalangkaw nin singil sa kuryente. Samantala sa lado kan na showbiz, Colin Garcia. Habo na mo ng mag-aki. Yan ang headlines. Ang detalles at yan lang. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening. Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bareta, alas 7. Ibanan ta sa lado technical, Ferdinand Losada. Inipon sa indong lingkod si Ron Enon o na detalya sinutunta sa lado lokal. Hiling na ngunyan sa mga social media ang litrato ni Anjo Iliana. Lalo na kan mga taga-Banuang kan na tinambak kasinman Banuang kan na si Roma. Sa magkapon Lunes, Martes, sakod na Miyerkules. Halos sa gustong kayong pulbuson kan na artistang si Anjo Iliana ang sinambit ng Banuaan. Malangan ito igwasubot ni mga barangay na halos gusto ng i-house to house kan na artista. Si Anjo Iliana nagpabistong taga-partido asin nagparehistro siya sa Banuang kan na tinambak. Asin nakabugtak ngunyan sa sayang mga tarpaulin. Iyon ang Anjo Garcitorena Iliana. Na nagpapahiling lang na talagang may dugo siyang taga-partido taan mga Garcitorena. Kung bakon taga-Banuang kan Tigaon, taga-Banuang kan Goa o kundi man sa Banuang kan San Jose. Si Anjo Iliana enot nang napabarita na iyo ang tatambunan kan Kapitolyo Provincial o kaya kampo kan mga Villaparte na iyo ang palabanon kay incumbent Congressman Arnie Pentebella. Samantalang si Congressman na Pentebella napangisisanakan na i-anunsyo ang nasabi ng pangalan. Si Anjo Iliana haloy na naging artista. Naging host kan na non-time show na Eat Bulaga asin nagiman siyang vice mayor duman sa Parañaque. Karagad sa mga huring aldaw kan sayang
buhay showbiz, nagkaigwa pa ning istorya na sa iyang buhay, na nagkaigwa nin na problema na sa iyang pinagkatugdok na eskwelahan. Duman na dagos ng nawaraan na sa iyang pangaran duman sa Metro Manila. Si Anjo Iliana, ika sasabi na halos sa minsan sa naman ganing magkapolitik di sa Bicol, asin ngunyan sana nahihiling ay sining ambisyon na magkakandidatong congressman sa partido. Sa mga taga Banwaan kan na tinambak asin man na si Roma, ang nasendan reaksyon, iyon na maghuyom-huyom sana asin na obserbahan kung ano man ang kakayahan ni Iliana kumpara sa mga pentemilya na haloy nang nagservisyo sa partido. Sa sanaan na siguradong nahihiling sa ngunyan, naan na sanaman palitrato o kaya man pa-selfie sa mga taong nakakaulay kay ni. Iba pa na detalles sa mga tugang sa lado lokal. Trending ngunyan sa social media ang ticket na nakapangalan kay Joy Nagales. Pero siyang residente sa Banuangkan na Nabwa, Camarines Sur, alagad siya nag-a-apply ning parawasing o kaya man na car wash boy dyan sa may partikan na Concepcion na Pequeña. Alagad day pangan siya na poon kan na sa iyang pagkatrabaho. Malas na naagihan tulos siya kan pulis na nakasakay sana sa motorsiklo na ang trabaho iyon na mag-ikot sa mga looban o kaya man sa mga tinampo na konsain kung igwaning mahiling na mayo nin suolot nin na face mask. Tinda titikitan bilang paggabalgar sa City Ordinance kan Naga. Si Colonel Errol Garcitorena enot nang nagkapaluwas ni napahayag kan makaulay kan OKFM sinabi kani. Dahil talaga ni na task force na pinagkabilog tanga ni sanang tawanan aksyon ang mga sumbong na sa mga loob-looban o itong mayo ni na tinapo. Na iskinita sana dahil man na-observe ang social distancing asin dahil man nagsusulot ni na face mask. Yan presnan mga kakian, mga jóvenes yaon sana sa mga luwas kan sendran residensya. Kami natambay maghapon yan presnan mga kakian sige sinang karawat sa luwas. Kini ang intensyon tangani sinang dakupon ang mga pasaway. Sa mga nakalipas na simana kadakol ang nakahiling na magabat ang itinataong penalty o ticket sa mga nagbabiolate. Trending sa social media ang nakapangalan na ticket na Joy Nagales. Ang nakabugtak, no face mask, alagad ang kantidad 2,000 pesos. Pahayag ni Joy Nagales sa iyang Facebook asin sa suporta kan na sa iyang among. Sabi na magabat na mga ang 2,000 na pesos. Igwa pa ning istorya na hinahagadan pasubot sa ning dugo. Mayo maning malinaw kung ano ang istorya. Dugo na pwedeng i-donate. O kayaan na malinaw na istorya kani ipapalo up at yan ang tamayanan sa programang Riding and Tandem. Eksakto ng 10 minutos makalampas ang alas 7 din na pagkaaga. Nabapan na detalles sa lado lokal nagkiirad ang nakasolikodos sa pagimangkan na sendang spokesperson na si Reniel Bukay. Ini pagkatapos na sabihon na nagkapera sa mga electric cooperative badigdi sa Camarines Sur ang dayaman talaga naggalangkaw din na singil sa konsumo ni na kuryente. Tatandaan na dakol ang nagreklamo ngunyan sa Kasoleko 2 kasi mga dating nagbabayad sana ng 4,000 bulan-bulan biglang nag-abot sa 7,000 samantalang dayaman nagbago nin mga gamit. Umayong mga kadagdagan ng mga appliances na ginagamit sa sendang aral daw na konsumo. Yan tras na niban mga negosyante na nagkirad, lalo pa si mga dakula talaga nin na konsumo sa kuryente ang pinagbabayadan. Enot nang nagpaluwas ni napahayag si Reniel Bukay na maswerte pa nga ni digdi sa kaso Recodos ta piso sanaan idagdag gamyan tras na duman sa Apex sa probinsya Canalbay 3 pesos ang dinagdag. Kan makaulay kan OKFM
Si Director Manuling Mol, sinabi niya na ang kasulikuan day nagdagdag. Kung kaya ka nasugma, nag-react ang kasulikunos. Kung napano tadigdi sa indang electric cooperative, sige paan na brownout, apisal kayan, bigla pang naglangkaw ang singil sa kuryente. O yung pahayag ni Renier Bukay. Gabos po taas ang mga power rates na yan. Ano po, gabos po electric cooperative sa Estado. Sa nagtaas po ang barakayan ng supply ng kuryente. Diyan na po gabagyan ng kukuangan yan So ito po yung mga nakakontrata sa Satoya, sa existing kamo ng tali survey and so on. Hindi itang tulong power supplier. Kung itong power supplier ng SMT, kukuanan po ito dumaan. Ano po, naman po ito nagtaas. Kaya ito kitang inaapod na power supply agreement. Naka-PSA po yan. Bareta alas 7. Eksakto ng 13 minutos makalampas ang alas 6 din na pagkaaga. Liwat na nag-eksena ngunyan si Senator Bongo digdi sa Bicol Region na nakagin na June 29 nagkabalisa sa virtual launch kan Malasakit Center na ginibo sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Banuangkan na Kabusaw. Inisyatibo ini kan sinambit ng senador asin sa suporta mismo ni Presidente Rodrigo Duterte na mas lalo pang mapagayon ang health service asin magkaigwanin na mas marikas na akses ang mga pasyente lalo na duman sa mga TOs na mga ininadalagan sa ospital. Ang Malasakit Center ang ikalima sa Bicol Region na itinao mismo ni Senator Bongo enot digdi sa Camarines Sur. Kanakaging aldaw, binagbukasan naman sa Masbate Provincial Hospital duman sa Masbate City. Asin duman naman sa Camarines Norte kan nasuugma binagbukasan sa Provincial Hospital. Kung kaya sinabi mismo ni Senator Bongo siya nauugma sa mga kababayang mga Bicolano sa suportado an sa iyang project asin man magayon an resulta kani. Si Bongo, chairman kan na Senate Committee on Health, enot nang nagsabi na ang ipinagkapasar ng Republic Act 11463 o kaya man Malasakit Center Act of 2019 magiging dakulang bagay. Sa Bicol Medical Center inuumaw ini kasi dating makalumang sistema na kung sa-insayang kapapanumanon na opisina magapon sa PhilHealth, sa DSWD, iba-iba ang mga opisinang pinagdudumanan. Kunyan, yaon sana sa sarong pwesto na ang nagabos na mga kinakaipuan mong papeles, nakabugtak na sa Malasakit Center na yaon mismo sa laog kang hospital. Minutos sa makalampas ang alas 7, performance-based bonus kan mga pangatokdo, pinaggapo proseso na. Ang detalyes magali kay Darius o Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Nagkikipagtabangan na ang Department of Education sa Department of Budget and Management tanganing maparikasan pagtaukan 2019 performance-based bonus o PBB na haloy ng pigparahalat kan mga paratokdo. Katagod kay ni, maugmang ibinareta ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad na ongoing na ang payroll preparation sa Camarines Sur. Mantang ang Special Allotment Release Order o SARO ang naiwaras naman sa probinsya maging sa syudad Canaga. Paliwanag ang Regional Director, 2 taon na nahuri ang PBB ning hulit na nag-agi ini sa proseso. Arog kan pag-review kan DBM kung kwalipikado ang DepEd sa nasabi ng ayuda. Yan ang Aksyon Bareta sa OKFM asin PBN TV5. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko. Okay ka. Diba pang detalyes sa lado lokal, agad ngunyan kan Bicol Medical Center na pangarugan ang probinsya ni Camarines Sur sa pagpapasubli na kayo nin 15 mechanical ventilator sa ospital. Tatandaan na naging problema ngunyan sa BMC yung kakulangan nin mga ventilators na kung saan gagamiton kan mga pasyenteng tinatamaanin na COVID. Kanakagin na pit sa 22 kanakagin simana ang Bicol Medical Center
Nagkapalawas nin situational report sa Pagimangkan Advisory Council asin Mangkan Multisectoral Governance Council asin naging resulta kani iyon ang pagtuga mismo ni Governor Mig sa Villaparte na magpasubli sana. Daw sinasabing ini pasubli, ini magiging nakulang bagay. Pagkatapos kan na pandemya, ini ibabalik sa provincial government asin ibubugtak sa provincial hospital na nakabase sa Manuangkan Bula. Ang mga ventilators tulos na pinag-delivered ka nakagimpit sa 24 asin ini mapapadalagan sa COVID ward. Sigon ki Dr. Jose Manuel Ranyola III. Kaya sasabi niya na haloy na naging problema kan Bicol Medical Center asin iyo nga ni ang reklamo kan mga pasyenteng idinadalagan ta ipinaagi sa manumano. Na kung sain delikado lalo pa kung ang bantay kan pasyente ay man pagkaisi kung ano ang saindang gigibuhon. Iba pa na detalya sa mga tugang salado lokal. Balik na ang opisina ngunyan kan Land Transportation Office digdi sa syudad ning Naga. Nagilid sana kan LCC Mall sa Barangay Sabang. Sinabi kan na sugma ni Eric Toricampo, spokesperson kan LTO, asin may opisina mismo sa LTO Naga. Sinabi niya na day na mo na susunodon kan sendang ahensya ang napagkasundoan sa pagimangkan IATF na kung ang lugar kabali sa mga pinagdeklara sa Modified Enhanced Community Quarantine o kay man ECQ ayo automatic nin opisina ano naman na ahensya kan na gobyerno. Alagad na iyan kinakaipuan na balgaron takon magpapadagos-dagos ang deklarasyon kan Modified Enhanced Community Quarantine sa Naga. Ibaad magpapadakol ang bilang kan mga transaksyon na masibot ang LTO sa sendang pagbubukas. Sa 15 aldaw pa sa nangani, grabe na ang backlog. Sa record, igwanin 300 sa 400 aral daw ang regular na transaksyon na pinag-accommodate kan Land Transportation Office. Sinabi ni Toricampo na ngunyan na aldaw pizza ono bubukasan na alagad sa limitado sa nang bilang. Kung dati-dati 300 sa 400 ngunyan, aaboto na sa nasa 150 na mga transaksyon kaya mag-amay. Nagani makakuha ning number ta kung sisay an mainot na magabot, yun inot na sikasohon. Uya, si Toricampo. Nag-aabot po yun yung mga 400 to 500 transactions. Okay, ang average. Ayan. Pagkabos na po yan, license, registration, and other transaction, miscellaneous transaction. Pero po kami nagkaugo ng pandemic, nagka-300. Kaya pong nag-modified general community quarantine kita, nagka-300 plus po yan ang registrants. Kaya ang ganyan po, ililimit ang directive po ng regional office, 50%. Kaya ang akuon nilang po sa registro is 150 a day lang po. Alas 7. Yan rastanto naman sa mga may knowledge sa computer. Pwede sindang schedule sa pagimangkan online, maglawag sana sa www.lto.ph o portal kan Land Transportation Office. Yan tanganing day na kinakaipuan pang magdyan sa opisina. Asinda makapagpa-reserve na kung igwasinda nin transaksyon sa lisensya, rehistro kan mga bihikulo, asin iba pang mga transaksyon sa Land Transportation Office. Or kung gusto po nila, i-reschedule nyo sila, mas okay po sa Saluya. So po, pwede din po, may online appointment po kung maano nila, pwede nilang i-ano po sa internet. Kasi may mga online liwas po dito sa 150. Anong kuya po, anong website ang lalaugan? Sa LTO portal po, LTO portal, www.lto portal. Alas 7. Alagad pahabol kaya, sinabi ni Toricampo na magmadali si mga mapasunaan sendang rehistro sa bihikulo o kaya man sa sendang lisensya ta magpapadagos an sendang ipinagtaong palugit na sambulan. Yung mga ma-expire
ang mga plakang nagtatapos sa bulan in July, yan extended hanggang August. Kaya di man kinakaipuan magmadali o makisuksukan sa sendang opisina. 22 minutos makalampas ang alas 7, multinational agreement kinakaipuhan sa pagbakal nin bakuna. Ang detalyes magahali kay Hildy La Cruz, Hila, please kamen. Inako kan alkalde kan Ciudad ng Naga, Mayor Nelson Legacion, na talagang nadidipisiran ang Ciudad ng Naga na makabakaling bakuna sa COVID-19 sa mga distributor kausa kan multilateral agreement na pinagasusogo kan gobyerno nasyonal na kaipuan na igwaning konsentimento ang pag-purchase kan mga local government unit kan sinambit ng mga bakuna. Alagad nag-aasa ang alkalde na tibad matugutan naman kang gobyerno nasyonal na makabakal ang Ciudad ng Naga dahil ang Naga nakapailarom sa MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine o si Alkalde Nelson Legacion. Dahil sa multilateral agreement, kontrolado kan gobyerno nasyonal ang pagbakal ng bakuna. Makaka-purchase lang kita kung may multilateral agreement. So somehow, kontrolado po kan gobyerno nasyonal. Pero sana, lalong-lalo na kita na napasairarom sa MECQ status, dahil na pagparabalahon, aksyon na natulos kan gobyerno nasyonal. Mientras tanto, hinahalat naman kan Ciudad ng Naga ang 50,000 na dosis ng bakuna para inian ibakuna na sa naka-schedule na bakunahan ngunya na bulan na Hulyo. Action Bareta sa OKFM PBN TV5. Ini Mansell de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Diba pandetalyas sa mga tugang Senado National kita kunyan, inhulikan na pangingisog ni Senator Manny Pacquiao. Nagluwas ang independent survey ngunyan naman sa National Capital Region. Kung si lugod ang mga pwedeng magkusog o manggana sa papaaboton na presidential election sa masunod na taon. Halata sa naging resulta sa 1,200 na respondent sa National Capital Region, ang nanganginutan ngunyan si Manny Pacquiao. Alaka mo, si Manny Pacquiao igwana ning 52.38%. Ang panduwa si Isko Moreno igwaning 17.76%. Ang pantulo Bongbong Marcos 14.98%. Ang pang-apat Inday Sara Duterte 7.60%. Asin pang-lima Vice President Leni Robredo na 7.33%. Kung sa obserbasyon, sinabi na nagkusog si Pacquiao hulimang kan dain takot na nagkatumang ini kay Presidente Rodrigo Duterte asin pag-ako kan challenge o ang hamon. Natok doon kung anong ahensya kang gobyerno ang nagrabe ni na korupsyon. Widening kan Philippine National Railways, hagop ang mga residente sa gilid kan rili sa Pamplona. Ang kompletong detalyes maghali kay Ernie Marpil. Ernie, please come in. Magiging proteksyon ang siwol na ipigtutugtog o ipigkukonstruir sa barangay San Cirilo kan Baluan ng Pasakaw. Babalikan o kay man sa lado kan showbiz na kita ngunyan. Dito sa pitong gatang sa tabi ng sa lado mga tugang kan showbiz ito ay kadakol na ngunyan ang nagbibilib o kaya man nagpapahiling nin grabing paghanga
May isang sa mistisang artistang si Colin Garcia. Si Colin Garcia kaya kung dati-dati daing gayo siya pigpapansin, malanganit sa non-time show kinabaybalihan kani kanakagin mga taon. Permina sa naining pasala-sala sa sayang ginigibo. Minsan nga minadas magsasahagyanan. Sala-salang mga tataramon. Minsan nabubulol sa tataramon na Tagalog ta siya mas sanay-sanay sa lingwaheng Ingles. Alagad da kan siya mapangagom ni Billy Crawford na sa iman sa nang katrabaho. Kumana na hiling na nagporsige siya sa sayang sadiri. Aperkan nagkaigwatulo sindaning aki kanakaging September 2020. Iniluwas ang sendang akin na si Baby Amari. Nagtutubod asin si mga hula kan iba. Pag nangaki si Colin na Garcia, digdi na mapoon ang pagiging dabyana. Nakadaklan sa mga nangangaki na babae. Padikit-dikit na minadarakulaan braso. Nagkakaigwanin mahibugo na baby pats o lambi sa iyang tulak. Patay matayang kabawat saglit. Pag naggapo ng mag-aling-aling kan na sa iyang aki, diyan naman mapo na magdarakulaan sa iyang braso. Pwedeng magkaigwanin ay bag takon napupuyat kababantay kan na sa iyang aki. Alagad ang gabos na mga huna-huna na yan nabaliktad. Na lalo lugod guminayon si Colin Garcia sa pinakaultimong post kani sa iyang Facebook page. Una mo baliso-soon an napulmakan na sa iyang hawak. Pasadit an habayan asin man nagbuburukol an natulakan na day mo lamang hiling na siya ng aki. Masiksi pangani siya sa mga daragang mga artista sa ngunyan. Alagad ang pinaka-trending na pinag-aulayan ngunyan na nagkapupunang mag-iwal-iwal ang bagong magagom. Si Billy Crawford pala mayo ng ginibo. Iyon na pagpaparatansyaon ang nasa iyang misis. Alagad na sa iyang misis mayo man na ginibo mag-iwas-iwas. Minsan may beses sa banggi na isa nangangarigos tanganing sa paggatay ninda sa paghigda. Pero minsan nang mapanos ang sa iyang liog na day mamuyaan na sa iyang agom na siya pagparakugos-kuguson. Day siya naglalabar. May isang tinutuyo niyang pabata-bataon niyan na sa iyang kilikili takon magkugos naman. Bigla na sa naining matalikod na kong nababataan. Ang plano pala ni Colin na Garcia, iyon na i-maintain mo na sa iyang lawas, tahalo niya ining pinagalan. Gusto niya mamatian niya sa laog ng 5 taon na maipahiling sa social media na super sa kasiksi. Dahil na gusto niya, day na mo na siya magbados. Si Billy Crawford naman na pigasabing nag-istorya na sa sayang mga barkada na pinupungutan na siya sa sayang agom at hindi ka na day na itatawaan sa iyang obligasyon. Ito ay hindi chismis. Yan po ang mga nagbabagang informasyon ngunyan aldaw. Salado Technical Ferdinand Losada, ini po sa indong lingkod si Ron Enon. Salamat po kan sa indong pagantabay. Yan ang katripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan sa Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Gusto ko, okay ka. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alkohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung